Kalau tembok kalian itu banyak jamur, itu menandakan udara di rumah kalian itu lembab dan beresiko keperabotan juga loh. Dan itu tidak baik untuk kesehatan. Makanya aku beli dehumidifier dari Leka. Ini itu mampu menyerap udara lembab sehingga udara menjadi sehat dan bersih. Untuk kapasitas tangkinya ini 800 mili ya. Untuk cara menghidupkannya tinggal kita colokkan kabel, lalu tekan on, lampunya kita bisa gonta-ganti. Dia itu udah ada 7 warna lampu ya. Ini juga udah ada mode stripnya. Ini dia air yang terkumpul setelah seharian aku pasang. Dan kalau udah penuh, dia tuh bakalan mati secara otomatis ya. Banyak manfaatnya, bentuknya juga estetik. Jadi wajib banget nih setiap rumah punya dehumidifier. Yang mau cek outnya di keranjang aku.